Halo guys, jumpa lagi dengan saya Juliana Siotang. Di sini kita akan buat cake hanya dengan 4 bahan saja. Bahannya: pertama, fondant sponge cake mix kedua, 1 telur ketiga, gula putih keempat, susu Indomilk coklat. Caranya pertama, tuangkan tepung fondant ke piring. 2. Masukkan 1 telur, lalu aduk dengan mencampur sedikit gula pasir dan susu coklat. Kalau udah tercampur rata, barulah masukkan ke loyang. Nah, karena aku masaknya dalam rice cooker, jadi loyangnya pakai pemanas nasi yang dialasi dengan kertas kue. Selanjutnya kita masak atau tunggu selama 15 menit. Jadi deh cake-nya, saatnya makan. Thanks for watching, sampai jumpa kembali.